Banyak kejadian aneh di setiap terjadi musim penghujan di Distrik Kembang Sampah. Hal ini bermula semenjak kedatangan para bandar judi ilegal, minum minuman keras, pencuri, preman, dan kriminal lainnya mulai bersembunyi dan menetap di sana. Tak hanya itu, mereka memfitnah kiai, ustaz-ustaz yang sudah lama menetap di sana dan menghasut warga untuk segera mengusirnya. Kejadian tersebut terjadi 6 tahun silam. Akan tetapi, satu hal yang pasti, bahwa setelah musim penghujan akan selalu diadakan panen raya di setiap distrik yang ada. Namun kali ini, panen raya di Distrik Kembang Sampah berpotensi batal. Sahdan, Sahdan. Eh, panas. Mbe wah lumbar nike? Nike baruq wah data-data warga baraq entan ape penyebab ndeq wah hujan-hujan nike. Side muk sire-sire susah rue, iye. Iye, tadah nike panas. Lelah pikiran teletan leq bangket nike. Nah, muq berembe saq lain-lain no teletan? Taq iye ruen teletan men Pak Syukur wortel lebih loas. Terus terong, bawang, bawang Tuan Sahar. Ya, bisi de masih. Aduh. Baruq data warga ruen pade, ye pade ndin peduli no ruen. Muq terus lemaq ni araq anen musyawarah sesuai kance basen Pak Kepale. Oh. Jari nike kundang juluq side. Oh. Nah, muq ek lumbar juluq ek lalo malik ni. Oh, karung panas. Ah, jok saq lainan juluq. Oh, siap. Dan. Banyak-banyak. Banyak-banyak panas. Ape mu meraos, araq nangkung noq. Angkaq ni noq maq raos kance Onah ni. Masalah hak ndeq tuah kirim sesajen jaq Dewi Anjani no, Pak Ketua. Ti julu lain Pak Ketua ti. Berembe? Tetun, Pak Ketua, bilang malem ante dait bangken manok, bangken bebek, leq deket teat no. Muq angkaq saq masih saduq saq mentie-tie aran. Angkaq berembe tatiq ndeq saduq, Pak Ketua. Masalah ni eleq julun mate tegitan. Ruen bangke, ruen macem tu tedait eleq pinggir reat no. Pasti naraq penjelasan ilmiah ni. Jarin, dakaq saq okep doang meni ruen laguq meskipun ndeq tuah ujan leq nete, distrik lain jaq uah ujan, distrik Lenteng Sampi, distrik Tipah Kepalek masih uah ujan. Angkaq muq ape? Ape nu penyebab lamun ndeq maraq menu nu ape? Nah, ni meni solusi. Basen ke Pak Kepale, ya taraqan rapat. Nah, muq rapat nike, ya hadir si ite-ite, ya bahas kembeq nampun diliniq entun ujan leq nete. Nah, ni undangan rapat, ya dateng jelo saq wah araq leq jadwal nggih. Lamun nani ya kelalo juluq juk saq lainan. Teh meno? Angkung. Siap, Pak. Siap, Pak Ketua. Banyak-banyak, Pak Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jari maraq saq entan wah pade baraq meleq jelo-jelo saq uiq, ite pade kumpul netiat musyawarah tentang masalah ujan ini. Nah, muq terus, ya kendeng berembe kire-kire pendapat atau solusi leq semeton-semeton jari sekalian. Angkaq meni, Pak Nas. Sebilangan musim ujan, dur nentun rege balaq leq distrik ni. Laguq, caren dengan toaq jaman laeq, mun lalo kirim sesajen, deket lolon bonot, deket makam Inaq Tekir no. Oh, jelo Pak Nas. Sebenar, masalah ni no gare-gare leq lalo maksiat leq distrik ite, Pak Nas. Dengan saq bejudi, saq mabuk, saq lalo pelagak manuk malik, bedukun, kaya jari peringetan, kaya leq Allah Taala ni. Laguq, menurut data 6 tahun, selama musim ujan ni, araq doang kejadian aneh, maraq banjir, wabah ternak, demam berdarah. Selapuq no merupakan kebiasaan lengeq masyarakat distrik Kembang Sampah, maraq keteh sampah sembarangan, ndaraq pade mele gotong royong, saling fitnah, terus pade pokok pikir dirin doang, wah, Nes. Iye, ruen kepale distrik tie, rungut-rungut. Araq ruen tegenti jari kepale distrik ite ni nan. Aku masih ndeq wah aran gitaq foto Nero ngan kepale dese tie. Adeq juluq semeton jari sekalian. Pak Kepale masih ponoq masalah mun pikiran ie. Jari ie sakit otak masih Pak Kepale. Mun divisi-divisi awak tepiaq ni, ie jari tugas ne yaq selesaian masalah ni. Khusus divisi ite, divisi tindak perkara, ie tugas ni yaq selesaian berembe solusi. Aku mau mbe lain tebekeq, Pak Nas, dane pemerintah no. Sebener dane-dane saq wah araq leq pemerintah no, wah bedoe doang rincian kegiatan saq wah tekawih mbe lain tekawih siq Pak Kepale. Ie araq doang lain tebekeq. Muq jah cobaq bing juluq rincian no. Akhir-akhir ni, Pak Kepale girang ngan sugulan kepeng jok panti asuhan, panti jompo, dait jok dengan-dengan saq bedoe penyakit kanker. Nah, ie ruen haq tebekeq no siq Pak Kepale. Laguq, araq dengah cerite, papuq sukun no ndeqn wah aran mauq bantuan-bantuan maraq mentie. Badeq tie jaq, araq ruen lain taon mauq. Nah, endah tie, wah araq bagian divisi lain haq ngurus. Badeq jaq araq kegiatan, bagian-bagian rencane saq lain saq ie ampun ndeq mauq papuq sukunan. Terus Pak Kepale endah araq kegiatan amun hari maraq forum-forum, maraq rapat kance Kemendikbud, kance kementerian-kementerian lain. Terus ie ampun jari, Pak Kepale masih ie susah jari tie. Wah araq usulan piaq ujan buatan, laguq dane no ndeqn cukup. Ie no usulan. Ie ruen, ie sile pen gumi mele tepiaq persembahan, sekeq dengan jari tumbal. Astagfirullah, nah. Masih makaq sadu ngececi, nah. Azab, arani azab. Aneh angkaq ruen, penoq maksiat, Pak Nas. Leq 6 taun saq laeq jangke nani. Cobaq nani jaq pedatengan dengan penter-penter no, maraq tani ulama, kiai. Adaan sosialisasi, berembe? Astagfirullah, tetun salaq baruq no jaq. Ye, ndeqn berperi kemanusiaan aran. Bagus usulan Sahdan no, bau ite terapan. Setuju kelamun maraq meno. Lemaq silaq tiang pesilaqan kiai saq leq Bogak. Nah, berarti timin wangkah araq araqan sosialisasi, ya tadaan pade bareng-bareng sholat istikharah. Sholat istisqa ya tadaan kene kan? Setuju. Setuju. Alhamdulillah, ujan nani jarin. Oh, berarti kenaq kenen Sahdan anu. Oh, terus, ie wah maksiat ni, tobat doang ni. Beberapa hari kemudian, terjadi penangkapan besar-besaran oleh aparat kepolisian. Bahkan KPK turut andil mengamankan para pejabat tinggi negara seperti kepala distrik, ketua divisi tindak perkara, dan ketua-ketua lainnya, yang mana telah memerintah selama 6 tahun lamanya. Hari itu pun adalah saat di mana terjadi titik balik perubahan bagi masyarakat Distrik Kembang Sampah. Angkung, tao namanya korupsi ternyata Pak Nas no. Kakak, aku masih ndeq nyangke kan korupsi no. Ape jaq pade meraos ni? Angkaq no masalah Pak Nas saq tetangkep itu hak korupsi. Masih? Tao. Padahal kebaeqan Pak Nas masih menggawe. Padahal nani subur leq bangket ni, siq ujan ni. Terus berembe entan nengkah araq bangke leq deket eat no? Oh, lamun sijaq pegoyan ujan tuh leman. Nang.